Sa fiafima o lo'u agaga matua e o tupulaga o gosina ua lulele o loa taua o le fanau nei nofo alii pe a faamaoni o le lagi lo talomoni fanau o le faatoaga tapue lelei ia olaola. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia ola, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga ona o le naunau i so tatulaga. Talitonu a le o se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapena ita ma faataele, fai se pulumu ma se peisi, lota tino ia mama, ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o malo i se masoa, o mea ai ia lava, te ia ua mo le manava. O le poto i ona po nei, ua fai lea ma ou sei, a lelei ona atiae. Talofa, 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 talofa lava. I le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu i lenei vaega o le tatou polokalame faaauau i lenei vaega o le aso. Ia, i le taeao foi a matou ua fai lava si malulu i totonu foi o le matou aai, aemaise foi ia o le matauina i fafo ua puaoa faasoloatoa a. Ia, ae faatalofa atu a i nai uo ma nai paaga i luga o le tatou upega tafailagi. Ia, malo le soifua manuia, malo foi ia le folau manuia lea ua tatou i ai foi i le faaiuga o lenei vaiaso. Ia, e faafoi lava le viiga i le Atua ona o lana taitaiga o lo outou soifua, ia ma so matou ola. Ia, ua tatou toe a penei ai ma tatou viia ai lona agalelei faasoasoa mai lea aso ma lea aso. Ia, malo le tapuaiga a nai o tatou aufaigaluega totofi a le Atua. Ia, o fea lava ia le Ekalesia o lo o outou galulue ma aso ai le ipuvai o le soifua. Faatalofa atu lau turisi Samoa i lenei vaega o le taeao, ia i le tatou polokalame masani, ia po o le polokalame faaiu foi o lenei foi vaiaso. Malo le tauatai, faatalofa atu foi i nai tinā matutua, o nai tamā ma nai tinā matutua. Malo a aemaise foi le alii lea ua muamua mai foi osooso mai, malosi o le nuu. Faatalofa atu ia i le afioga ia le tatou master a malosi o le nuu. Ia, o lea lava e a e tatou te pigi lava ma a ioe, faafetai tele a faafetai lava lou loto i nai ou uso a ia pei ona i ai ia malosi o le nuu, alofa moni a Samoa le atunuu tofi, aemaise lava i latou uma e lagolago le tatou faigamalo. A leaga o le mea lea e i ai. Ia, a tou vaai i le sau lea e sau ai le au a, ae faafetai lava i nai ou uso, faafetai foi le a le lagolago aemaise lava a le tulei mai o le tatou maulaga, a leai tatou e faailoa atu ia Samoa le mea lea e tupu a, ia e matua ae ou te faafetai tele a, faafetai tele i si uso a, lou uso ia ma ma Malosi o le nuu, ia o lo o faapena, ia lai mai foi tatou taaloga i isi taimi ia. Ia pei o fia matamata i taaloga, ia ae vaai atu loa, ia e lai mai le tamaloa. Faatalofa atu ia te oe si brother Malosi o le nuu nei vaega o le taeao. Fa Aiolupo, faatalofa atu Fa Aiolupo, ia aemaise foi le aofao, ia le aofao Moleli, faatalofa atu, aemaise foi ia Faatoe Teo, faafetai tele. Pologa Leupena Unasa, malo le soifua manuia. Aemaise foi ia Aso Maliu Tofa, ia, faatalofa atu Aso Maliu Tofa i lenei vaega o le taeao. Molesi Crichton, malo faafetai tele Molesi Crichton. Pologa Lupena Unasa, malo faafetai tele. Faatalofa atu foi ia i latou i luga o upega tafailagi, malo Amelia Famoana, faafetai tele. Fiu susiaka la tale o Amelia Famoana, a avatu i luga o le tatou polokalame, ia ae faafetai tele lava Amelia Famoana, Frank Frankly Pasi, faafetai tele, malo Frank, malo, aemaise foi ia latou lea ua mafuta mai, ia Falute, malo Gasiata, malo, faafetai tele lava Falute Gasiata. Faatalofa atu foi ia Pologa Salima, malo Pologa Salima, ia faafetai tele lava ia le mafuta mai William Billabong, faafetai tele, aemaise foi ia i latou o lo o mafuta mai, ia malo lava le soifua manuia. Pei lava ona ou avatua i le aso ananafi ma lenei vaiaso, i tulaga foi lea e pei ona i ai ia lau piano, ia o le vaega foi lea sa i ai le lau, ona o lea sa fai e tasi tagata foi lea mai Melepone, ia o ia la sa alu i lalo le piano lea. O lea te naunau foi lelei ia mafai ona toe maua mai lau imeli, ona o le imeli lea e pei e base uma i ai. Talofa lava Paina Tuala, malo lava soifua i le uso ia Logo Paina Tuala i lenei vaega o le tatou polokalame, aemaise ai si ou uso i Po'o, pei o lo o faamafuta mai le uso. Talofa lava Faua Fataape, vaai atu lau kiekiega pasi anafi pei ua e pule i pasi a. Malo, faafetai tele lava ia Faua Fataape, faafetai tele. Malo lava Fale Natapu, malo. Malo le mafuta mai, aemaise foi Fia Apulu, malo lava Fia Apulu, malo. Faatalofa atu foi ia i le matua ia Marie Leota Alosio, ia momoli atu alofaaga ia le afioga ia Laulaua Folasa, ia po o le afioga ia Sofia Alosio i lenei vaega o le taeao. Marie, alofa atu ia Laulaua Folasa. Pologa Saliu Leopena, faafetai tele lava le mafuta mai. O le tulaga la lea e i ai, o lea lava e fai lava fesootaiga foi lele ona ou te le popole i le tupe lea la ave nei e si vaega lea sa faia lau lau channel. Pei ona fai atu, ave ma oe, lea foi e alu atu le tupe i le masina lea na tea atu nei, e maua i le masina nei, ave ma oe, tausi lelei ai lau fanau ma ae aumai le imeli, o lea ou te faatalitali i le imeli. Lea ua avatu lau a faasea i luga o le koko faalele o le tagata lea ua nofo mai hackina le a foi, ia lea la e faatalitali ona o lea ua sue latou le tagata tonu lea, a ae maua mai o oe ia Victoria. Le ala lena na avatu ai lau post i le vaiaso lea, fea tonu le mea e i ai Victoria, a lea ou te iloa oe i Meponi, a a o lo o faafiti mai pea o ia e ese le account lea e alu ai le tupe, a. I kou vaai i le mea la lea e oti le mea tatou Samoa a e toe oti lava tatou Samoa iā Samoa a. Ia ua lata foi se taimi o pei ona fai atu, o lea ua lava ma totoe au evidence ou te fight ai i le mea lea leaga o le mea muamua lava lea ua maua lana telefoni sa pepelo mai ia te au o lana telefoni o le iPhone. Lea ua maua le shape o le telefoni o le Samsung leaga lea fai mai o le Samsung lea fai mai le Google o le Samsung lea oso ai le mea lea a. Ui i lea, o le a fai ma ou faamanatu atu pea ia outou ia e faia YouTube channel, outou ia maua le laveai ma le sefe lea o i ai o i le i le avea. Pau lava lena o le laveai o tagata Samoa o lea i le avea. E le o toe i ai le precise. O le precise, si vaega la lea lea ua faaletonu ai nei matou, ia sa i ai se se feseeseetaiga ma maua mai ai le le vaega seleni. Ia ou te faafetai la i le latou galuega lelei sa fai ona o la e iloa nei le palagi lea sa i totonu o le precise, lea na faaletonu ai, lea la manuia ai toe aumai ai le vaega seleni. Peitai, ua ou move loa i i ma le talitonuga atoa o se vaega lea o le a maua ai se mapusaga ma tulaga. Peitai, e mulimuli ane, oi leai la, a, e fai lava la si uese atu la le mea lea, ina i lo le mea lea sa tulai mai, lea sa tulai muamua mai. Lea la ou te talosaga o outou uma lava la au pepese ma o ai na e fia fai lana channel ma faapena. Vaai le avea. Minisita o ai le avea? Aua le toe ofo i isi mea leaga e lea ua iloa nei. Leai o la e a matua matautia. O le manaia o le o le vaega lea, ona e mafai ona saini le contract a ia ma i ai foi le fesoasoani e sue ai au seleni e tolu vaega. Muamua, e mafai ona e entitle i le mea lea o ni au pese, entitle i le mea lea o le TikTok, ioe, ma ni au polokalame. Eseese lava la vaega na e tolu, a, e pule lava la oe pe a e alu uma i le tama na, e maua uma seleni ma faamanuiaga i mea na. Le ala foi na ou te, a, e ala ona ou finau atu i le vaega lea, ona o lau imeli lea e alu i le vaega lea. A, lea la ua oo mai i le taimi nei, o lea lava e matuai ou faanoanoa tele, a, ona o lea e maua mai lava le imeli, o la e maua mai isi mea, o la e alu i o i le, a, i le tagata la lea ou te talanoa atu ai. A faatalofa atu ia i le afioga foi i le pule o le tatou a, a le tatou faaili mai Melipone, ia o le Marina Band. Talofa lava Penrika, tasi foi le tamalii a galue ma le faamaoni, galue malosi a, ia aemaise foi le tautuaina o le aiga. Malo lava le gata i Samoa ma Ausetalia nei. Faatalofa atu ai Faaua Fataape, toe faatalofa atu Fale na Tapu, malo a. E i ai vaega o le tatou faasoa ou te manatu foi lea ia Tiperia Leota, malo lava Tiperia Leota. A. E i ai vaega o le tatou faasoa ou te manatu foi lele ina ia tatou talatalanoa ai. Le una lei, manatua lelei le le una lei rental, a, lea ua tapunu. O le mea lea ua tulai mai, sa i ai lau lupe na lele atu nei i le taeao, a, alu lau lupe e ave toe faafoi le taavale i le fale taavale lea sa rental-ina le taavale. Matautia. A outou silasila, leai faatoia, se mea o faatoia le fale taavale lea e fai atu ai. O pa, oo i luga, e te le vaai atu i ni taavale i totonu. A o taavale la i totonu, o taavale e gata ai taavale. A e alu i ai, e matua le iloa atu lava totonu. Mea lea ou te fai atu ai. E i ai lou talitonuga, e i ai le sootaga o le vaega lea, le fale rental lea, ma i le unalei. O taavale taugata, o taavale matua taugata lava, na i ina le, a, i le fale, le rental, le rental car lena, mea fou. A, o le, lau tau atu pea le fale rental na, a, tailo te ua sui le vaega, a, tama o le vine, tama o le vine, o i ina tonu lava lea ua ou talitonu lea e alu uma i ai taavale ia a le unalei. A tou silasila le, le a se, se isi alu e pue mai le ata o le, o le, o le, o le fale rental na, taavale rental na, te le iloa atu se taavale maualuluga o pa. Aisea? A. Ua vaai foi o fale rental mo mea o taavale rental, car rental e, e tau lava show up mai le, a, show mai luma o le toatele. Aisea? Tusa lelei lava la le mea lea sa tupu o le una lei ma i le tama o le vine. A, te le musu lava e tau atu vaega ia ua laga o le puipuiga o le lotoifale o le tatou atunuu i mea ia e tutupu mai. E i ai la lou talitonuga, o i lea ua avatu ai le tele o ta, manatua taavale lea e una lei, o taavale matua taugata, e $1,000 ma ona tupu i le aso e tasi. $1,000 ma ona tupu i le aso e tasi. O le fesili, fea ua ave i ai taavale le una lei? Fea o ave nei i ai taavale le una lei? O le fesili tele lea lea e tulai mai, a outou o la ia i le, Ia wai tona, tama o le vai, tama o le vine. O ina o le a tou silasila i ai, e matuai maululuga a pa, a o taavale foi nai koga e le ni taavale. Ou te ofo i ai la ou te vaavaai atu ai, la i o le location atoa o le tatou atunuu. Ou te faamalulu atu ia latou e ona le faletaavale lena, ae i ai lou talitonuga, o taavale ia sa i le Unalei, lea ua i totonu o le pa la lea. E ao ina laveai ma sefe le tatou atunuu i mea la ia e molimolitau femalagaai, aemaise lava le aisa lea ua naunau le faigamalo e titina i lalo. A lea ua fai atu, o i ina, lea e i ai le tasi lena vaega e i ai le, tatou e asa le faiva, ae le asa le masalosalo. E asa le faiva ae le asa le masalosalo. Lea ua vaai atu i le taufaleaga mai a le tagata lea o Maina. Ko vai foi le ata lea na ou avatua i le tamaitai lena o Maina. O Maina, o na e sau i lalo, ioe, na e sau i lalo le, ia, i le lio o le vave. Matua la e le na o Maina. Avatu lau tala lea i sui tamaitai lea o Tiapapaka. Afai o faafofoga mai ia le itumalo lea o Vaimauga, Vaimauga 3. O le sui tamaitai lea e i ai i le taimi lenei, tasi lena fafine lea e lafilafi mai tua o lio o le vave. Pei ona fai atu, a tasi le tagata, e i ai uma, la e i ai i totonu ma le faigaelo lea o Maiga. O Fio, o le matai, o le suafa matai o le fafine lea, lea e sui tamaitai i le Vaimauga 3, o Fio, po o Fio po o a o lona igoa lea e sau ai, o Susana Man, Susana Man. O ia o le sui tamaitai o Vaimauga 3. E silafia uma lava la i Tiapapata atoa le tala lea ou te talanoa atu ai. Tasi lena fafine ua tatau ona aveese mai o le sifi o le HRPP. O le tasi foi lena fafine lea lafilafi mai tua fake pages. O ia na o le sui tamaitai lena a le itumalo lea o Vaimauga 3. Lea la tapena atu le palota. A o vaega taua ia lea ou te fia faamanatu atu ia outou, e tatau ona aveese le fafine lena lea e fai ma sui tamaitai o le Fono Faavae. Ua tatau, o le au HRPP uma lea e mafu ai mea Fono Faavae, ua tatau ona kilia ese. Le fine la lea le matai ia Fio, po o Fio, po o Fio, po o Fale, ioe. Nga la o lona igoa na e sau ai i luga, la ke vaai atu na, o uo uma na alii o le vave, o latou uma la le mafuta ma kio i lalo, i lalo le vave. Le ala na lou fai atu ai, ua tatau i fono faavae ia, na aveese uma sui o le HRPP, o tagata ia, o lea e mama ai le mea, manatua foi le mea, mataupu lea e tupu mai ia Falealupo. O lea e mautu le fono faavae a Falealupo, ae omai matai ma le pulenuu, pigi le latou a, le latou sosaiete, a ua lesitala, ioe, ia i le mea lea ua galue nei fai la latou, o apply mai grants, apply mai ia le tele o faamanuiaga, e alu i i, a o lea e i i le fono faavae. O lona uiga, o lea e sue mea a le faipule lea o Tima Leavai, ia i tagata ia. O le aso 26 la o le masina o Aokuso, lea e fai ai le case lea. E ala ona fai atu ona o lea ua keke'a, la ua faate'e le nuu, le komiti lea, a o tagata, o tagata atamamai. Tagata ia sa lokea le a, ia tupe o le fono faavae, sa taitaifono isi, sa sui taitaifono isi i paeaiga ua mavae. Lea la ua tulai mai ia le vaega e puipuia le tamaoaiga o le atunuu. Lea ua taoto le fono faavae, a lea ua o tagata ia, apalai, lea sa ou avatu ananafi, apalai mai grant, apalai mai ia fund a le Malo, ae o i le aualii ia. A o lea e nofo. Faapena uma le mea lea e tulai mai Vaimauga 3. Ua tatau ona aveese le fafine lena, lea e fai ma sui tamaitai o le fono faavae. O lea e tapena mai ia, pei o Gogu ma pei ona fai atu Vaimauga 3, aemaise lava ia le tatou faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. A ua tatou taliaina ia le sailiga o le amiotonu ma le faamaoni, aua le toe taliaina tagata ia. Aua le toe taliaina ni tagata faapea o Nonu, o le isi alope faalaka lena lea i totonu o Vaimauga 3. Ma, ma le sao lea o le latou aiga le alii lea o Faatasi. Ia na, e le toe faagina atua Faatasi o Faatasi ia, e gutu, gutulua, faagututulua ia mai le, le taimi faatoa alagaina ai le tatou FAST. O le a le mea sa tupu? Na tuu atu a le taavale i lima o le alii lena, ma puni loa ma le atoatoa se tulou. Lea la ua tau maua atu le tala, lea foi la toe omai, e tamomoe, e tamomoe i le a? O lea e tamomoe i le sui o le, ua vaai ma faauta i ai, le matautia o le mea lea ua vaai atu nei. Lea ua omai e e taulalaga, e tau sue mai ni latou lanu e toe afio mai e tonu i. O le a le mafuaaga? Fia tago i tupe. Lea la talosaga atu ai, ua tatau ona aveese le sui tamaitai o Vaimauga, Vaimauga 3. Ioe. La e silafia uma e Tiapapata, tagata uma o Tiapata, malamalama le fafine HRPP lea, lea foi e lafilafi mai tua fake pages. A, a, faatalofa atu ia Selina Siosi. A, talofa lava Selina Siosi, malo. Faatalofa atu foi ia te oe i lenei vaega o le taeao. Aemaise foi ia nai uo ia ua mafuta mai, ia malo a, ia Leta Faalogo, faafetai tele Leta Faalogo, aemaise foi ia Tina Tua, Tony Vaasili, ia malo a, a Tauvaga Esera, malo, malo. Tasi lea vaega na ou manatu ou te faasoa atu ai. A, o, o maiga la, Lea e pei o ia lea taimua ma le tama lea. A, lona uiga o, o le olaga lava ia o maiga ia, ia o le faigaelo pea ia mai fea. Faigaelo lea la ua faalogo atu, ia o lea ua, ua valaau le Atua i le tama o maiga. A, tou vaai la i ai i le mea la lea ou talanoa atu ai, a, mo le taufaleaga ma le, a, leaga e faapena loto o le aiga lea, a, o le fia popoto ia toe fia, o le fia tagata, a, ioe. Lea la talosia i te ua sau nei mai ae maua se isi i nei, a, lona uiga e saisai nei ae velo i le sami. Ioe. Ia, tulou foi a le tuu a le Malo i si toeaina. Mafua uma nei mea uma, a, ua le lava e si toeaina lea o ono i amio, a. Aua le isi lava lea vaega sa Moleti fia faasoa i ai, faatalofa atu ia Levaopolo Levaula Malo Teevale, Malo lava uso, lea lava laei lo laei au lelei lea a ua ou toe ofuina i le ia ona o le matagofie a. Pela foi o faatalofa atu ia Tuiloma Tanu Marvin Sif, malo a. O le mea lea e pito sili ona le manuia ai le tulaga lea Samoa. A o le i oo atu i le vaega lea pei ona fai atu, o le mea lea ua ou vaai atu ma le faanoanoa tele. Lea ua toe alu atu vani i totonu o le. O le a le mea lea na aumai e Matagaluega, aemaise lava le tagata lea o Samuelu Amasaga. O le a le mea lea na aumai e Amasaga Samuelu? Lea ua toe alu e toe amata mai i lalo o le rank maualalo ia vani. A o le a le mea lea ua vaai atu e le atunuu? O la ua nofo mai vani, la ua toe nofo lava vani i le a? I le tulaga lea sa nofo ai. Ae aua le matuai matautia o le soli Tulafono. A, matautia le soli Tulafono o le tagata. O manu la ia a le Malo lea ua e saunoa i le afiafi nei e toalua, o nisi o leoleo fou po o ni leoleo tuai, a po o le a foi ni. Tuai. Some of the trusted people. Se i maua, ou te faaalia igoa. Vaiaso lea. Ana ave lau faatonuga i le Komesina suspend, fai suesuega. Maua, charge faafalepuipui, aveese ma le Matagaluega. Le tatau, le tatau ona tai tagata faapea latou te faalataina le Matagaluega o Leoleo. It's dangerous. This is dangerous. Tou iloa mea lea na o ai nai tama muamua i nisi o malu o le Malo na maliliu. Mea faapea, e o atu osofaiga la ua faatali mai. Ae faatali mai na o lima, leai. Faatali mai ma aupenga lana le iloa lea e aupenga atu leoleo. O ai la lea pito i sili ona leaga i le taimi nei? O se leoleo o la e saofai i totonu o le Matagaluega o Leoleo ae ona faalataina le soifua o leoleo lea e o atu e fai le galuega. So I will, oh yes, ou te faailoa, ma lea foi ua fai atu ou te le o toe alo le faalauiloaga o latou uma nei e fai mea valea. O le a le mea lea ua i ai? O le igoa muamua lea na muamua oso mai, na maua le telefoni. Tou vaai ia, le ala na ou toe avatua mea ia, ia toe fagufagu atu i le tatou atunuu. Toe fagufagu atu leaga e matautia le mea lea tatou te vaai. Avatu lava, tou vaai i le malaga lea na o atu a le Malo o Saina. A ou vaai atu, sole la e tu mai ai le tagata ia o Vagi, o la e o la e oo lava i le tamaloa le lana tofiga maualuga lea na i ai. Aisea ua faapito ai faapea le faiga o tou mea? A le saunoaga a le Afioga i le Palemia, na matuai maua lelei ai i i le tagata lea. Maua lelei i i le tagata lea na liki atu ai i o le osofaiga a leoleo. Tou vaai la le le amanaia e Afamasaga ia le soifua ma le ola o leoleo? Leaga foi o le vaai a Afamasaga Samuelu o tagata ia tusa pe maliliu ai leoleo ia la o leoleo la e a i le osofaiga lea ana o atu la e sa la e tapena mai tagata le o o le a tafaga mai osofaiga leoleo. O lea ua maua le telefoni a Vanu. A, maua lelei, e le i faapea na na alu ese ia, ia, maua lelei le telefoni. O le a le mea ua toe sui ai le faaiuga lea? A, lea foi ua avatu ia, ia, ia le, le mea lea na avatu nei a, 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 ia Vagitonu, a o le tala lea na fai mai, ia, e a, e ave toe amata mai le rank maualalo. A lea ua toe, toe tu lava Vagi, le ala foi lea Samoa, e pisapisa ai pea le gutu o maiga ma aumai le taufaaleaga, aua foi e le kea le Malo. Lea ua uma saunoa nei lava Laaulialemalietoa e le toe alo i tagata faapea lea like mai tua. A lea ua faamaonia le telefoni. Fea o i ai suesuega o ia mea? Aumai lava telefoni tuu i fai e Afamasaga suesuega toe talia e Afamasaga. Tou vaai i le pepelo o lea ituaiga Sui Komesina. E ala ona ou toe avatua vaega ia Samoa ia mamao lau silasila. O le mataupu foi lea sa agiga muamua i le mea lea, lea i ai le mataupu lea lea sa to'e mai ai le malelega, tou vaai i le malolosi o pepa aumaiga ma lona toalua, lea na aumai ai le malelega a le a le Ao o le Malo ia soloia le solitulafono a le leoleo. O le a le uiga o mea ia? O le a le uiga o le mea lea na matuai aumai lava le tusi a le leoleo a le Ao Mamalu o le Malo, soloia le case. Tou vaai i le case lea aumai na aumai ai le Ao Mamalu o le Malo, aumai le malelega a le Malo. O i e tau mai ai, e oo i le Ao o le Malo o Samoa, e matua leai lava se, leai lava se sao o i ai. Manatua lelei lava, o le tama lea e aafia, o le kei o au, o le tama lea e aafia. A o le mea lea ou te fai atu ai i le mea lea e tulai mai, e se a mea ua fai mai ai le Ao Mamalu o le Malo e soloia le mea lea? Aua foi o aumaiga lea sa fai e e ao e le Ao Mamalu o le Malo le Lilomaiava lea e taofi i e Satuimalufilufi. Leaga o Satui e ona le Lilomaiava. A, lea e feiloai ai ma le ma le ma le ma le ma le maga o le a o le ava a lea e le o i ai se Lilomaiava. E maiga. A, lea o le mea pito sili ona leaga o le gutu o maiga na talanoa mai ia te au le mea lea. Ua vaai foi la le case lea o o si tamaitai lea ia Lagi Kelesona. Fea o i ai? Manatua lea sa ave e leoleo Lagi Kelesoma taofia fai lana a tapue ana ata mea faapena. Fea o i ai le case na a o le mea lea o ai o ai na matala mai ai le mea lea? O maiga. Muamua ta aumaiga ia te au i le taimi o lelei a O ia lea na vaamauaga le sainiga i le tagata lea si tama lea o le o le siaki. A, 200,000. Mai na muamua. Faamatala foi mai ia Lagi Kesome, le ala na na aumai ai loa e Lagi Kesome i luga le mataupu. Omai loa leoleo ave e arrest ia ia Lagi. Fea la o fai ai na mea? Amata mai ina na piopio le sauga laulii ia Logo, lea ua momoli mai e Logo e le alii lea o, a, le tamai sumu lea lea e oti ai le mea le alii lea o Tusaga. Lea ua sau tou vaai lea ua matuai aumai a, aumai a ma le, sa faapea ai aumai e tuu i lalo pe a faapea o toe avatu i totonu i o. Ma process o mea nei o leoleo. A, ina ua ou malamalama ai foi, so se process a leoleo foi lele ua aafia i solitulafono. A toe agai atu i totonu o Matagaluega o Leoleo, e le toe faatusatusaina, a faapea e latou sa taai tolu, e alu i lalo o le taai tasi, a, pe alu foi i lalo i le toe amata mai ai. Ae tou vaai i le process lea e fai e le tagata lea i le mea. O lea, afai o faafofoga mai le alii Palemia, o lea e ola taulamalama Samuelu Afamasaga ia oe. Leaga o le tala lena lea na sau Afamasaga fai i totonu o Kuisalani. A o lea e nofo ai le uo a a le turisi, o ia e le fiafia i le Laauli a le Malietoa, e le fiafia i Laauli. Lea. Le ala foi lena po o a mea ia e vevesi mai ai le tagata o Afamasaga, ou te le talitonuina. Tou vaai i le mataupu lea ia Lio Faataumalama, na matuai fai lava le tribunal fai le case. E a le mea lea na fai nei ia Lio, le alii lea o le alii tagata lea o Gagaivale. Na na sau a masaga pipi ana mea la ku mai tu i tonu e le faamaonia e le se telefoni. A o lea e molimau le atunuu, e matuai maua mai lava telefoni. Lea la ua misi mai ma le loan lea na la faia, a sau loa mai lea tagitagi mai i, lea la ua maliu ai lona tama ua fiu le tamaloa e onosai, a ua pa le faiaai le mafaufau o le tama omaiga, a lea la ua aafia ai fua le soifua, a ona o le le mafaufau o le le taele ma faigaelo lea, a lea la na tou vaai la i matautia o le polokiki palapala lea e sau nei. Lea ua nofo lava Samuel Amasaga ma filifili, ae le o se komesina. Ia au lava ia a faafofoga mai le alii Palemia, ua tatau ona fai, fai se ai, a faapea o lea ua tatou talanoa i le aiaiga fou, sui, aveese. O le mea sao lava lea Samoa. Le isi tagata lea ua ou talanoa atu ai Samoa, o le liki mai ai mea a le tatou Malo i tua, le fafine lea. Aveese le fafine lea mai totonu o le Ofisa o le Palemia, Samoa, e le toe i ai ni mea e toe liki mai tua. Le toalua lea o Limoni, o ia lea lea e taliki mai ai le tele o mea, ae aua ne i galo, e le na o le fafine lea. Ua leva ona i ai le fafine lea i o i le Ofisa o le Palemia. O tagata uma lava lea e lagolagoa lea e faigaluega i le leva la i ai, o le fafine lea. O le tagata tonu lava lea, o lea na te faia mea ia, lea ma le, o le vaega uma ia, o lea latou te, e oo lava i le, a, tulou lava le, ia si mo Shem Leo, a, Agafili, a, ua sui lava Agafili. O tagata ia le talanoa atu o le fafine lea, ua tatau ona fai i ai se fuafuaga a le Malo. Ko vaai i le sau lea na sau i Niu Sila, tafao i Niu Sila, tafao i Fiti. A la ia tagata la e faatonu atu totonu o le Ofisa o le Palemia. Le ala leaga umi na o le Malo ma tele ai mea e liki i tua ona o le fafine lea. Lea ua ou talanoa atu i le mea lena. O le fafine tonu lava lea, le toalua lea o Limoni, lea e taliki mai ai le tele o mea. O i foi, lea e loto tele atu ai Sailele, fafine lea. Lea e loto tele ai Sailele ma talanoa atu ai Sailele i ana, i ana issue ia aumai, ona lea e out mai tua i i. Out mai tua ia Limoni ma, a, tou silasila la i le matautia o le mea lea ua i ai, a. Sau ia oe lea, le tauiga lea o Molioo. Lau talanoa atu le tagata lea o Molioo Pio. Te faatulou atu ai nai au, nai au uo ma paaga. O le tagata lea o Molioo Pio, Samoa, o le tagata e paumumutu e, tulou, e taa. Ioe. O le tagata o le matua leai o se faiaiola o i ai. A tou silasila i mea mataga o lenei maile na fai, a, e fai la viloto ma, ma, ma pekiga. A, vaai e nofo, le nofo le maile, aumai lava lea maile faanofo i luma i le taimi na fai ai ia, ia tou silasila i ai. A, mo le tagata e paumutu e taa, tou vaai le amio, matua ua le matua ae, ua valea ai ia, ia le le itumalo tauvalea ai aiga le a le Vaa o Fonoti i lea maile a ia na o ai fika tagata e le o le tagata e le kea a e le kea foi lele i mea ia e e e, e vaaia pea ma vaai pea le ala foi lea talanoa atu ai koe vaai le la la video call nga ma la ai aisa nga ma le a la foi le tagata e aisa a E aisa le mea ola. A, mea na fai atu ai Samoa, e le, o le tasi lea, tasi lea tagata ua matua, ua tatau ona fai se fuafuaga a le Malo. Ua matua tulou lava, tulou lava ia le afioga i le Tamaitai Palemia, a, Sui Palemia. O le mea e tatau ona fai i le tama lea, Ua tatau lava ona fai le mea lea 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 e tautala mai ai le au lotoleaga ia. A, ua tatau lava ona uu vaelua ae togi loa i le sami. A, o lea ou te talanoa atu i le tagata lea. E le uma le tau faaleaga, tau faaleaga, tau faaleaga. Ae o i foi lea tatou te iloa ai, o lea e sao lava le fili i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Ioe. O lea e sao lava le fili i totonu o le tatou Vaega Faaupufai. Lea auala atu le isi tagata lea, lea auala atu ai le leaga i totonu. Tou vaai la i fika tamaloa. A. i fia tagata. Leaga foi o la e fia faamaualuga leaga la iloa e le o la ua i ai Sui Palemia ia Ana Rosa. Ae avatu lava lau tuualalo ia Ana Rosa, talofa e i lou mamalu tausi tamalii aemaise o lo o e tausia le itumalo, talofa e i le itumalo, ua tauvalea i lenei maile. Iloa po ua tauvalea le suafa Molioo, tauvalea suafa Fonoti. Le tagata le o Pio, matua ua tou vaai ai i le le ava i le, ae sau alu feoai ma le ma le tino taalele. A, tou vaai ai i amio a le tagata. A, ua le leai o se faiai e iloa, o le mea lea o e matua matautia le, a, tou vaai i uiga o le tagata, e matua le mafaufau faapea, vaai e fai ana tala i le Laulu i le Malietoa, pe la e tutusa ma le Afioga i le Palemia. A, le alamama lea o si a tatou mea. A o lea na saunoa le Afioga i le Palemia, e leai se Sui Palemia e le tatau ona Palemia. E leai se Sui Minisita e tatau ona oo i le Minisita. E Minisita, Minisita, le Minisita. Le Sui Palemia, Sui Palemia, le Palemia. Ae a vaai atu i le ata lea ae a taoto mai o le tulaga lea lea la i ai le tatou Sui Palemia ae tulai mai le Malo. Lona uiga e matua matautia le mea la oo i ai. Ma e i ai lou talitonuga, o lea lava e taa le fili. O le ofi atu o tagata lea i mea e fai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lea ua taa i le fili lea. Pei lava ona fai atu Samoa, o le tamaloa lea, tamaloa lea lea e gugu ai le toau. Lea, la maimau ai ma le galue faamaoni o le Minisita o Tupe o le tatou atunuu ma le Sui Palemia. Afai la te fa le tauala a liuliu alo i le lupe ae o le a faatu o le Palemia lea o Samoa, o le a le tulaga e tu ai Molioo Pio? O fea e tu ai? Lona uiga, mautinoa lava o le tatou Malo o le a faoa e, a, o le a pau lava lea o le faigamalo Palemia loa le tamaitai ae faoa le isumu, a, leaga foi la e taataa ai le isumu toeaina. Seiloga e alu ese le isumu toeaina, faatoa iloa lea ua manuia le. A o lau lea talitonuga, e le onomea le tulai mai o le tamaitai ia Ana Rosa avea ma Palemia o le tatou Malo. Pe afai ae alualu nei vaega uma le taimi o le Afioga i le Laaulialemalietoa pei ona saunoa i ai, e uma foi lana ia paeaiga, sau se isi. Afai la o le a see mai ai ia Ana Rosa, ou te matuā ou le taliaina. Ou te le taliaina leaga e malosi atu le toto nai lo le vai. O le sootaga e motu le soopapa ae le motu le sootagata. Upu e masani le atunuu. A. E fiu lava la e lue atu ma lue atu le tatou atunuu e le Palemia pe a Palemia le Afioga ia Mulipola, ae faatautau lava le tamaloa lea. Aisea? Leaga foi le loto faatasi ia tulou lava i oe i Siusega. Ua matuai malie lava le inu o le tamaloa lea i upu faufau ma upu leaga a Sailele, mea na ua faasevasevaloaina ai faapea le alu. A, tou vaai ai, fao lava mea uma fao, fao lava le fagu fao, fao e le, e le SAP e le fanua. Ia lea ua tu mai ua kelenoa. A, tulou. La ua kelenoa ua leai se mea. Lea la e laki ai, lea e laki o lea e maua le tofi o le Sui Palemia, le Afioga ia Mulipola. O lea la e tautua. A, pei ona fai atu Samoa i le, i le, i le, i le vaega lea, o le mea pito sili lea ona taua i le tagata soifua. A, o le faamalumalu i se mea ua ave i ai le faaeaea a le atunuu. Ae tou vaai ai. Lou vale loto leaga le tamaloa, sau lava le tamaloa sau nofo i luma o le nofoaga a le aufaigaluega i le aso lea sa fai ai le, a, tou vaai le le mafaufau. Sau lava nofo i le aso lea na fai mea, sau lava nofo i le va ma Aisoni, ua tou vaai le le mafaufau. Nofo le tagata faalaka i luma o le mea, a la e alaala mai le Palemia ma le, ia ui lea, ia na ua fai atu, a, e le faigofie. Ma ou te iloa foi, e leai lava se vaega o le a tatou popole i lea ituaiga case faapea, ae tasi lea tagata o le a malepe ai le tatou FAST i se taimi. Tagata lea o, le mai le isumu lea se i tulou, paumumutu. Tagata faaigoa ia o le tamaloa paumutu, ia tulou, aua o faiga e tatau ona fai tama ia, eleele le malie i vai. Tasi lena vaega o le tatou faasoa, ae avatu le tatou se tauaga ki atu sa tatou fale o tiu, a, e lagolagoina le tatou polokalame. MK Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain po o le tuatusi o le Shop number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319-321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo atu e, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia aua ne i galo le tatou fale tiulu lena, a e matua matautia lea ua matua agai ai le toatele foi o latou alala papa o Red Bank aemaise foi Kuna ma ai nei a ia tatou e lagolago nei tatou Samoa. Faatalofa atu fale a ma le tatou meta, faafetai tele fale tautua aemaise foi a susuga ia Luaiva ma Nailualo. Faatalofa atu a Tauanuu Faiga, malo lava Tauanuu Faiga, Toloai, faafetai tele mafuta mai, aemaise foi Pina Laumoana. Faatalofa atu Pina Laumoana, malo, faafetai tele Faua Fataape, ia Tomasi Alosio, talofa lava Lalaua Folasa, malo lava i lau Afioga Sofia Tomasi, malo, faafetai tele ia le mafuta mai Willie Aleki, malo lava, faafetai tele Elemene J Ifi, ia malo, malo uso a Brad Sam. Faatalofa atu foi ia Mark Aiulu, faatalofa atu Mark Aiulu, Isaako Lafaele, malo, faafetai Matamua, Papalii Tui Tuvao, Miriama, Miriama Faapiti, Miriama Faapiti Tui Tuvao, malo lava Miriama. Loli Punefu Peni, ia malo lava, faafetai tele lava Loli. Ia malo Faatonu Tofa, malo Faatonu Tofa, se ua pisi a Faatonu Tofa. Ia malo, faatalofa atu ia Mila Tupuola, Salinato, malo William, malo, faafetai tele lava. Ezra Lelilo, faafetai tele lava, malo lava le soifua manuia. E moni Faiumu Samuelu, ia malo, malo lava tamaitai lalelei, ia manuia tele ia e moni. Fofoga Mapusua, ia tasi lena vaega foi lea o le tatou le tatou faasoa, ae e ala ona avatua isi vaega ia a pei ona saunoaga foi lea tagata lea o Sailele, le aumaia pea le afioga foi a le afioga i le Palemia i lana saunoaga faalauaitele. Si o toe faafofoga mai nisi vaega ina ia toe faamanino le toatele aemaise ai le au a le Malo ma le Faalapotopotoga o Suesuega Faasaienisi. Sa oo atu i lona ofisa se tasi o alii ua faamalolo mai se tasi o galuega a le Malo ona o soligatulafono lava nei. A o le tagata sa faigaluega i lalo o se Matagaluega o le Malo o le a ou le taua, ae sa latou faaaogaina taavale a le Malo e fai ai faataugamea ia. Fai atu ua tatau ona loka oe. Aisea? O i lea ua tau mai ai le latalata mai o le tulou lava, o le maaleale ua le popole tagata. Ua pei lava le ulaga o le fualaau faasaina pei o le meafua, fai ina foaga faitele, ua le toe popole pe punipuni pe o ni mea, pei ona i ai le lauga a le faifeau e o i pu e lalafi ai. Avatu le tulaga, tatalo atu ma le agaga faaaloalo, paia ma le mamalu maualuga o le tatou mafutaga i lenei aso. Tou Afioga i Minisita, lau Afioga i le Tamaitai Faamasino, paia o le Palemene, Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, omai faatasi laia, o lau lea tatalo. Na amata i le Afioga i le Palemia, ia Honourable Laaulialemalietoa. Ua outou faafofoga la i ai? E tutusa lelei tagata ia sa faaaoga taavale a le Malo e faatau ai aisa ma le mea lea sa fai e Lauofo ma lana avetaavale lea na o aumai le 12,000 a le a le poloketi a le miliona ae faatau ai le aisa. Ia. A foi o le mea lea a le HRPP lea e fai, le ala lena lea ou te fai atu ai, a le aveesea le fafine lea ma totonu o le Matagaluega o le Palemia, Ofisa o le Palemia, i le e leai se sootaga foi lele toe maua se sootaga lelei ma tagata lautele. O tagata foi ia i totonu o le Ofisa o le Palemia ua leva ona i ai, ua uma ona faasuka e le fafine lea. E le mafai la se tagata foi e uo uo a toe liu. So se tagata e te lua uo mafanafana le uo, e au lava i le mea o la e manao le uo la te o. Po o le a lava la le umi ma le a, e mafanafana pea, e i ai lava la le ituaiga vaega lea i totonu o le Ofisa o le Palemia. O le toatele o le au tuitui patua lea i totonu o le Ofisa o le Palemia. Liki ma le fine lea. Mea foi na Samoa so se mea e fai i le tatou atunuu, e muamua sau, muamua sau i fafo, toalua lea o Limoni. Ma le tagata lea alu i le wheelchair lea, lea Tuala le tagata lea, tasi lena tagata lea na te likia maia mea i tua. Matua tasi le, lea ua faafetai ai ua le toe i ai ni media foi lea feiloai ma le, ma le, ma le afioga i le Palemia. Leaga foi o le mea lea e tupu, e uma ona fafau atu e Mataipeli ma le aualii ia ma Sailele latou fesili, ona o lea fai fesili faavalevalea i o, tali mai loa lea o le Palemia, laga loa ma le aualii ia, pigi atu i le Observer ma Observer ma le ala lena ou te faafetai ai i le Palemia ua le o toe i ai le mea lea. Leai se toe faafeiloaiga i le Palemia. O lea ua i ai le, e i ai le isi vaega lea la tapena e le, e le Kapeneta mo le faailoa mai o mea. Leaga e lelei le faailoa mai e, e le Faigamalo ia malamalama ai tagata, o le o a le au tusitala ia taufaaleaga. Ma, ia lea la tatou iloa i i, le tagata taufaaleaga. Le ala tonu lava lena ua, lea ua, le, ua amata ona le migoi ai le faiga elo lea e omaiga. Ah, leaga la iloa lelei lava e maiga, La ua toe maua le avanoa o lona toalua, a la e alu atu toe sii lava i le mea la e i ai. Ae so o se process lava sa Matagaluega o Leoleo, a i ai le tagata o lea na aafia, e avatu loa lea i luga ae tuso ae toso i lalo. A o lea ou te vaai atu i le taunuu atu a le Ambassador o Saina lea na, sole o la e tu mai le tamaloa o la e faaaalo o la e, ua vaai le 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 manuia o lea ituaiga mea ua fai e le tagata lea o Samuel Ambassador. Lea la, lea ua saunoa mai le Afioga i le Palemia. I ai le tagata na alu atu sao, na avatu sao e le Matagaluega, e atu e faatoese i o. Faaaoga le a? Faaaoga le taavale a le Malo e faatau ai mea ia. Faafefea la ona ola le tatou, vaai le mea, le mea lena lea ua mafua ai le vevesi. Le omai o nei tagata, a, le au meaola nei se tulou lava, omai e manao e tatanu ma faalalafi ai, faalalafi mea ia i i, aua ne i aliae i luga. A o mea ia, e a pa mea ia e matuai aafia ai, o ai e aafia ai? Tupulaga a le atunuu. A lele ua matua toatele tamaiti lavevea ma maliliu ona o le a? O le aisa. Ia, la la e ta, e omai pea le aulotoleaga e tau tanutanu faapei i le mea lea, aua ne i iloa. O le a le mea lena lea e vevesi ai nei le atunuu? O le naunau o le Afioga i le Palemia e faailoa atu i Samoa le laveai mo Samoa ia faaeteete i mea ia. A o lea lava e feosofai lava tagata ia ma taumafai e faalalaga ae faalafi mai tua le tagata lea, le tagata lea o Limo. O ia tonu lea ma lona toalua lea, lea e liki atu ai mea, Limogi mai ia Sailele, oso mai luga o le media, a, tou vaai ai i le matautia, a. Ae ou te faafetai lava i le Atua, a, o lea ua i ai le lagona foi lea, ua tatau ona i ai se suiga, a. Lea la pei ona fai atu, ou te faafetai lava ua le toe i ai le mea lea e fai soo lava o le, a. Lea la ua oso nei la Sailele fai mai lana tala, o lea ou te tautala i le mea moni ma le faamaoni. A, afai la ua outou feita mai ia te au, faafofoga i le tala lea Sailele. Afai ua outou feita mai ia te au, feita la ia Iesu. A, outou manatua le tala tagata. O le naunautaiga lea Sailele e avatu ia te oe, a, o le taumafai ina ia maua se toafilemu o le atunuu. A ua le mafai ona maua se toafilemu o le atunuu, o le ala foi lea o lea e naunau le atunuu e sosofa atu lou tamaliiaga ma avatu upu e aoai ai lou gutu, aua ne i toe faatupua le vevesi i totonu ma faia tala pepelo ma faasese ai le atunuu. Lea la ua fai mai nei, o outou la, matou, a, o lea tou te faitio mai i au tala. Faitio i le Atua, se faafofoga mai a Samoa e lelei lou avatua o vaega ia, ina ia manino ai le tatou mataupu. Ka mai oa i Atua e agaga fesoasoani i tagata solitulafono. O outou la ia e faitio mai ia te au, a, o e faitio iā Iesu. Faitio iā Iesu. O Iesu na aumai le faataitaiga. Ia tou faafofoga i ai. Tou faafofoga i ai. Uma ona ave faifeau i faamasinoga, a lea ua toe nofo i luga, toe lolou mai ia, lolou mai Iesu e a? E taitaiga i lana taitaiga leaga lea e fai. Tou faafofoga i ai. Lea ua lea ua fai mai a, o lea e faitio atu ia ia, o e faitio, faafofoga lelei mai oe Sailele. Ae o le mea la pito sili le avatu se avatu muamua le mea lea, tou te iloa te talitalie mai, o le au tusitala. O tagata ia la ua faatalanoa pei o la e Palemia Sailele, la ua faatalanoa, tou vaai la ua le sao se latou mea valea na faufau i o i le feiloaiga ma le Palemia, a la ua omai ia, tou faalogo i le talitalie mai o le a le au meaola, a, le au gutu masa ma le au auagamasa ma le au au tataa lea e faia le media lea a Samoa. Lea la ua omai nei e faatalatalanoa le toeaina, ae ua le o la ua tutelanoa le toeaina. O la ua tua i le telefua ua leai se foi, ua leai lava ma se mea o ia pipii ai. A la ua tu le faigamalo, la foi la ua fai atu, o lea ua matuai manaia le tofalaiga a le Afioga i le Palemia, ua le toe i ai ni media. Leaga o mea na lea na malepe ai, a o lea la ua tago ia Sailele, e lolou mai Iesu e a? Ina ia faaalu i le level lea na te i ai. Faalogo lelei mai oe Sailele. O le tele ia, faalogo le ala, o faitio ia avatu, o le tele o mea leaga na e faia. E ala ona faitio atu tagata ia te oe, leaga e matua tele ma le anoanoai o mea na e faia i le atunuu. O a mea ia na e faia? Lea la ou tago e faamatala ma avatu atoa le isi vaega lea, ina ia e iloa ai, le ala lena e faitio ai tagata ia te oe, leaga e ogaoga ma leaga lau mea na fai i le atunuu. Ou te taua oe o le isi tagata fasiotagata o le atunuu. Lea la ua avatua nei le kilipi lea. Tagata na o atu ia te oe e manao e a? E aumai tua le latou tagata o lea ua pule le ola lea, tulou lava, ua pule le ola le tagata na tagata valeina le latou tagata. O le a lau tala? Leai. O le a le mea sa tou naunau ai e tuu umi tagata ia? Lea la ua avatua, na, na uma lea, na tou o ave tagata i le container, o ai? Taimi o oe, o lau faatonuga. Lea la ua avatua, ia malie e onosai, e lelei lava le a foi, le avatu, au pei ona fai atu, aua le fiu lau silasila. Maimoa mai pea, lea ua nofo le tagata lea, malolou mai Iesu, e levo ma ia. Leai, na faitio tagata ia te oe, leaga te fasi o tagata. E te le alofa i le atunuu e faamuamua oe le aufaipisinisi, a o le, a o le toatele ma tagata le taualoa, e te faagalogalo. Ioe, a lea ua, lea la avatu le, le kilipi lava le mea faailoa atu i Samoa, lou le alofa. Ioe, avatu le talosaga nai tagata ua manogi i totonu, o le a lau tala? O ai se la alu toe, e, e, e toe, e toe tago i ai ua manogi leaga tagata. Ae toe sau lau tala, e toe tuu tagata i le isi 9 masina. Se faafofoga mai Samoa, lava pea lau silasila i mea ia, o i lea tatou te iloa ai le matua sese o lana mau lea. La faatusatusa fua le Atua, o le Atua lea e silasila mai i ana mea pepelo ma ana mea valea ma lana fasi o tagata. Ma tatou lenei tatou te vaavaai i le Alii, a, ae sau fai mai, ia, oe te complain le Atua, se i faafofoga mai Samoa. Ka mai oa i Atua. E agaga fesoasoani i tagata solitulafono. Na au tago solo e vaai ia totoga ia manatua lea ua palaga'i. E se vagana la o se tagata foi lele e malosi le isu. E le ala lena lea e pei o isi e pei e alu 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 fefefe. O le ala lena e alofia ai le ituaiga tomai lea. Ia, o le aso, o se aso sili lea ona ou faanoanoa ai. Sa ou uia ala o le malamalama, a atamai lava i le Afioga i le Palemia, e oo atu i le Komesina o Leoleo, faasolo atu i le Minisita o Leoleo, Falepuipui, uia foi Loia Sili a le Malo ia ma le Pule o Maliu, peitai ane, sa ou talosaga i ai mai le ono vaiaso talu ona maliu si ou toalua i le 2020. Sa ou talosaga e cancel le case, faamagalo, ae aumai si ou toalua e teu. Peitai ane, e le i mafai. O le tali na aumai, e malosi le Tulafono ona ua molia le tagata. Ia pei o le ala lea sa fiu ai e tuitui pe maua lava se fesoasoani, sa faapena foi ona tuuina atu i ai ia talosaga vaivai foi ma mafuaaga e ono mafai ai ona aumai i tua, ia peitai ane, e le i mafai lava se tali. A o le aso lua o lenei vaiaso, le aso 9 masina e 3 2021, na faamaonia ai, ua maliu le alii o Linolino, o ia lea sa ia faaoo le manua i si ou toalua. Ia, ua toe pule lava ia i lona ola. Ia, o le aso, sa i ai lou mafaufau ou te feiloai ai i si ou toalua. Peitai ane, ua lagona lou faanoanoa. E pō ane le aso, faatoa ou mautinoa, o lea foi ua toe saini le pule o maliu e fai lona taotoga faapitoa. Samoa e. O si vaega lea ou te tatalo atu i le soifua maloloina, e i ai ia tino maliliu o lo o i totonu o le falemai i le taimi lenei. Ua ova ma le tausaga, lea savali le 2 tausaga ma e ova ma le toasefulu, 14, 18 ia tino maliliu o le atunuu. Talofa e. Ia, o lea la ua ou ua lako foi la ua tolotolo atu foi la le mapusi, ua le toe i ai i totonu o le fale maliu, a o lea ua ave ua tuu i totonu o le container fulisa foi lea. Ou te ofo au i le faiga fai o nei mea. Ae o mea ia, ona o lea sa, e le o i ai se tatou fomai faapitoa foi e faia taotoga i le e fai ai suesuega ia. A o lea ou te maua, ua leva ona uma faaiuga a faamasinoga i mataupu ia la ua fai ua falepuipui isi i tino maliu ia i totonu o le o le a foi o le falemai. Ia o le iloa la po o le a le mea la na tuu umi. A. Ia, sa pue foi la i lau fanau ia ata e ave i luga ona ua pulaia mai au i lau fanau teine i Niu Sila, na fia tilotilo i latou ane po o faapei mai foliga. Ae e ao lava ma tatau ona silasila totoa lea, aumai ia nai tagata o aiga e mai e teu o latou tino maliu. A, ua matua le iloa po o le a le, e ese le faasaua o lea ituaiga faigamalo faapenei i le atunuu. O pe o o pele a aiga ia i totonu i o, a la ia fai ai lava faapea, e ofo. Ia, e pei o le matala lena lena. Malo, faafetai. Faumuina? Ia. Ia. Ua tatau ona aumai i tua e teu nai tagata e lo tuu i totonu o le container. Sili aumai i tua nai lo container. Sao lelei. Na au tago solo e vaai ia tolo. Le a la se tou faafofoga i le tamaloa a le mai fatu lele e avatu gaga aisa le lilo lea tinu a le taimi lea e leai se mea i le taga le taimi a lea e leai se mea i le taga a o latou lava ia na latou iloa tagata ia sa tuu i totonu o le container latou laua ia loa lelei aisea mea ua le complain i lea taimi a aisea mea lea ua outou manuia mai le palota lea tou o fai le minority ia government pepelo lea ma le solitulafono aisea na tou le aapa mai ai loa i le mea lea. Aisea na tou le aapa mai le mea lea, a lea ua tulai mai Laaulialemalietoa e toe finau le mea moni, a lea ua tou omai tou tu ia tou tetee agai i o. O le a se tala a le tina lea? Alu le Palemia, faamolemole. A la ua 9 masina talu ona i ai ia, o lau ua lelei lava si uso lea. Si tama lea o si uso o Sei, ia, tulou foi ia Ulugia ma le aiga sa Ulugia, a Seiuli ma le, si uso i Vaiusu, o lau uo lelei. Ou te faigaluega i luga o le Digicel, a o ia e faigaluega i lalo o le, i le fale puiata lea i lalo. A, si au uo lelei lava le tagata lenei. Tagata valeina lea i lalo vaea, ma maliu ai. 9 masina o ia i totonu o le a? Totonu o le mea lea e tu ai tagata ia. Uma le 9 masina, ko fafo le kalatina lea. Ua iloa ua maliu o tagata sa fai ligoligo ua maliu toe pule ai e lona soifua. Tagata lea sa faaoao le manua ma le maliu ia Sei. Tulou lava faletua ma le aiga. Sau loa le tina agai i le Palemia, o lea ua maliu. O le a le tala a le Palemia? Leai. Alu le, a le, le CEO o le a, Matagaluega o Soifua Maloloina, le usa Taki Naseri. Leai. Alu le pule maliu, leai. O le fesili lava lea e tulai mai, o le a le mea ua mafua ai ona tou tuumia i i, aua aemaise lava tagata talavou. E umi ona tua e le aualii tagata talavou. O le fesili, aisea ua umi ai ona tou tua i o? O le mea la e pito sili ona leaga, mataupu lea se tina lea. 9 masina talu ona i ai. Ae toe agai atu le tina fai mai, o le aso fiafia lea, o lea la aumai ai tua ia si ona, ia si tama o Sei. Ae alu atu fai mai le pule maliu, o lea ua toe faatali e toe fai le taotoga faapitoa. E ala ona ou avatua faavaevae lelei le mea lea, aisea na tuu ai le 9 masina? O le a le mea a le taotoga faapitoa na fai pei ona fai atu, na alu i ai le tina lea i le 9 masina, ae tetee mai e le mafai ona aumai i tua, alu i o. Lea la ua maliu, ua maliu, ua leva maliu si tama lea na tagata valeina ia. Ua tatau ona aumai i tua. O le a le isi suesuega lea e fai e le faataotoga faapitoa? Le tala lea fai mai nei se tina lea. Na ou agai atu i le pule maliu, ae fai mai le pule maliu, e toe tuu mo le isi fia masina se i fai le taotoga faapitoa. Ae 9 masina la i o, a o le, o le uiga o le tala, o le a le isi mea lea e tapenapena i taotoga faapitoa a le 9 masina talu ona fai le latou taotoga faapitoa? Lea la, ko silasila i le tagata lea sa, a, o le tamaitiiti foi lea tama si tinā lea na tagi lea sa i totonu o le container. Fai mai le talatinaga, pei se faiga o se mea ola. E ala ona ou talanoa atu i mea ia, aemaise lava tupulaga, a, tupulaga ia talavou ma, ma nai, a, e fa, pau lava o tagata e tuu i totonu i o, a, o le fesili lava lea e tulai mai, pe le o aafia se faatauga i le va lea. Pe le o faatau ai ni totoga aua o tagata matutua e aumai, ko wai lea ka kalogogia Olo ma, ma le atigu. Ua tatau ona aumai i tua tagata, o isi tagata, la ua leva ona loka i, i mea ia. La ua leva, koe ia magalo. Ae aisea ua tuu umi ai tagata i totonu i? Faamasino oe Samoa i le mea lena le, lea ua talanoa mai le toeaina lea fai mai, e faitio, a, a faitio, faitio i le, ia Iesu. A o lea tatou te faitio atu i mea valea ia e fai. A lea ua, a, lea ua migoi migoi au le, le faalogo atu lava la, a, o le a matua ai e ilo. Fai mai loa, o Iesu, faitio ia Iesu, tou vaai i ai. Mo le le, mo le talanoa le tagata le mafaufau, po o le a lana talanoa ma lana faasoa lea o le a fai. E foliga lava la pei e foliga malie, ae o le mea moni lava Samoa, na ala ona faitio tagata, mea la ia na tou silasila mai nei, na ala ona faitio atu, leaga la ua o ese, a, ae aisea na tou le fai ai manaoga o tagata? Aisea sa tou le fai ai manaoga o le tina lea sa i ai? Oe lea Taki Naseri, tou vaai ai pau ia o tagata e o ake le fua ae faaali latou nofoi agai i tamaitai o le o, o le i, i falemai, tamaitai tausi mai. Leai ma se talanoa ma se mea faapena mili e fai. A, leai ma se mea na fai. Ae tou vaai la i le taimi lenei i le au mila ia le au loto leaga ia, na na se tamai mea i luga lea, a, lea i luga lea, lea, le au observer ma le observer ma, ma, ma le au mea ola ia, a. Na o se mea se tamai mea na nofe loa ua felaga i luga. Aisea tou le lalaga ai mea ia? O i la iloa mai ai, le matua loto leaga faiga elo pauelo o media ia i Samoa. Tulou a nai media lelei pei ona i ai Amesene. Talofa lava Amesene, ioe. Tamusu e tau atu le igoa Amesene i lau polokalame leaga la faapea, oh Amesene foi a a e aumai le lila atu isi Amesene ia ma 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 Sookei o Lagi Kesoma a. A o ai la e mimi au tagavai ia ma ma foi ma ma mainga ma isi ia au faasalalau ia o le o le TV One ia na le faiga elo a ma oe a suesue mea ma tou paamumutu solo ia i le olaga a a tasi lena vaega e ala ona ou faailoa atu mea ia ia pei o le isi lena ua fai mai le le tala a le aualii ia e malosi agai atu si tina ae fai mai e malosi le Tulafono. O le a le Tulafono lea sa tou faaaoga ai i le mea lea? O le a le ituaiga Tulafono lea sa tou faaaoga i le maliliu ai o tagata ia? Ova ma le fia tausaga, vai toeitiiti lava 2 tausaga. Ia te au lava ia, afai o faafofoga mai le tatou Malo, ua tatau ona toe tepa tasi mai lava le Malo i le case lea. Leaga e tatau ona i ai ni tagata e molia i le mea lea. Ko vaai foi i case a Fiti e fai. Po o a ni mea ua 40 tausaga ua tuanai e toe toso mai ai i nei pe matua pe a, e toso ai i le falepuipui. O ituaiga mea ia e manaomia lava le tatou faigamalo le toe tepa taulai tasi lava i ai. Leaga e ogaoga a lea ua vaai tatou, la ua tatou evidence lea ua i o ai, Olo ma ma le Atinuu, leaga e iloa lelei lava ua le tuua ni talitonu ae tuu i totonu o container. A lea ua gagana mai lava latou. A. E fiu lava la e fesolaai ma fiu a o lea ua taoto mai lava i i le mea e tatau. Lea e fai atu ai, ua tatau ona toe faatepa tasi ai lava le tatou atunuu aemaise le tatou faigamalo i mea ia. Ma e tatau foi ona ave tupe ma nai tagata ia, tailo pe na maua ni tupe a, pei ona fai atu, leaga o le moto lava lea a Sailele ma le HRPP, na o tagata e maua mea. E laki pe a maua ni tupe a nai tagata, ke fefe pe a na o i e le i ai tagata ia na fifi mai ka poleni. Ka fefe pe a na o i ei. A. Talofa atu ia Tuiloma Tanu Marvis, malo, malo uso. Faafetai tele lava, faatalofa atu foi i lenei vaega o le tatou polokalame ia ia Feta, malo lava Feta Tuimanatu, faafetai tele lava, malo, aemaise foi ia a Faiumu Tufuga. Oi, talofa lava a Faiumu Tufuga Fiu, malo. Momoli atu alofaaga ia Tufuga, ia talofa lava si uso ia Tufuga Siu Ioapo, faafetai tele lava Tufuga, ia malo. A Fuiava Manu Taito, ia, e fai ma avatu tatou alofaaga a. Ki outou faapea mai ua le a. Peter Lam Sam, faatalofa atu, e moni Samuelu, Faiumu, e moni Faiumu Samuelu a. Lea ua iloa a, ua tatau na tuli, ae na o le pisa ku sao, sao, a, na o le pisa o le a tuli, tuli, tuli ae le tulia loa a, Saoleia Stufini. Fofoga, a, Fofoga ma Masua, saolele le faasoa turisi, ia, e uiga i le toalua lea o Limoni, o le mea foi lena la e malo ai ma tele fesili e fia poto e Limoni. Na! Sao lelei, sao lelei ia Fofoga ma Masua. Mea tonu lava la e tele ai ia, ia, ia le lapisi lea e lau mai e Limoni i ana taifau i fafo, ona foi o la e aumai i le loomatua lea. A, a, a. A Fale na tapu, ia, malo lava faaluaina lou finagalo turisi, ou te le manao e Palemia Ana Rosa, ia, na, sao lelei a, leaga e le tatau, ma ia au a ia e le tatau leaga e, o lea e, pei lava ona fai atu leaga po o le a ma le a, o tatou lagona a, I love you my darling, a, ia, e sui mai, ia, tatou Palemia le, ae na le oo atu lava i le po, a, Ai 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 Willie Aleki talofa lava Willie Aleki ia ia malo lava Serena Sios a malo oka o kai ma le tele o fetu ma le star ia a malo faafetai lava manaia soli manaia o star lea ua aumai e sa Serena Serena Siosi malo a ia a faatalofa atu foi i siufofoga o le taeao fou faatalofa atu i lau susuga Tuilaepa ia Malo faafetai ia tautua atunuu a. Malo lava i lenei vaega o le tatou polokalame i mafuta mai, malo faifaiva. Ia, ei Aone faatalofa atu, ei Aone, ia, malo Pemerika, ia Merena faatalofa atu, moni lau mosooi, a, ia tasi lea tatou master lea ua a, lau mosooi, ia faatalofa atu ia te oe le uso i vaega o le polokalame. Tiperia, Leota, malo Turisi, ia, malo lava. Faafetai tele mafuta mai, ia, Aemaise foi Faua Fataape, ia i latou. Ia, tatou atu i luga i le tatou, i luga i le tatou YouTube po o a mai latou. Ia, aemaise foi ia Peter Lamsam, ia o Janet, ia malo lava Janet Tauanuu, malo, ia malo lava, good morning. Fili Tuilau, malo lava, faafetai tele lava Fili Tuilau lenei vaega polokalame. Faatalofa atu Amelia Faamoana, James Sarah, Peter Lamsam, ia malo fale na tapu ola, manaia. Tagata i luga i koe o, ia faafetai a. Ioe, ia tatou evaeva ai i luga i o le tatou upega tafailagi. Ia Lui, talofa Lui, malo lava ia Lausei manaia, malo lava Lausei manaia. Ia faatalofa atu ia te oe aemaise foi Selina Siosi, lena foi mafuta mai luga o upega tafailagi. Malo, malo outou ala. Falute Gaseata, malo. Ia lena, tasi lena vaega na manatu ina ia tatou faasoa ai mo le tagata e matuai ola leaga. I se fesili foi a le au media, le fesili a le isi, le isi kankelu lele. O finagalo saoloto i mea e lelei ai le atunuu lenei. Ia, o le tali puupuu atu lena. I le mataupu lava lea lau Afioga Taitai, ua maea atu le paeaiga ua tuanai, sa faia komisi suesue faapea i tulaga faasaga lava i le Vaega Faaupufai le HRPP. Lea ua amata atu foi lenei paeaiga lea ua amata ai se komisi suesue. O le a se silasila a lau Afioga i tulaga faapenei? Leva na e pale mai e taitai le Malo i le tele o tausaga. E i ai ni mea faapenei na tutupu i le taimi sa e tulai mai ai i le foe? E le o se mea sese le fai o komisi suesue. O la foi la e. Fai mai le fesili a le a le maukī lea o Jason Mokafa, na i ai ni mea faapea na fai i taimi a o e tulai mai? A lea ua outou silasila mai Samoa, maliliu tagata tailua tausaga e tua i totonu o le container, le tua i falemai, a. A lea ua faalogo mai oe lea Seumanukafa, a, ia Jackie Seumanukafa, a, a Ailoaka, a faaigoa ia oe ia Ailoaka, a. Ko fesiliga lea lea na susu ai le toto o le toeaina lea ma susu ai le toto o le toeaina lea, ko fesili, a. A le mea lea, ko te le keke a e tou maka i le mea lea na avatu nei. A. Tuu tagata maliliu, tagata ua maliliu ua leva ona falepuipui tagata sa faia le faaosala a lea e tu tu i container e 2 tausaga. O mea leaga na le HRPP na fai. E le na le pau na. Ae e ala ona ou toe avatua le vaega na, leaga e tali atu ai le fesili lea a foi a le a le ailoaka lea o Jack Seumanukafa. A. Mea ia sa fai e le HRPP. I le fesili, na i ai ni mea faapena sa tupu i lo outou vaitaimi? A lea na faaali atu. O atu tagata e fia maua le fesoasoani i le Palemia, la ua atoa le 9 masina, leai se mea na faia. Tu, tu pea i o, fea o i ai le case a si tamaitai lea? Fea o i ai le case a si tamaitai lea sa, le a mea ua le fesili ai ia, a, ia Sailele? Fesili i ai. Po o fea o ave i ai le case, talofa e, ala ona ou alofa tele i si tamaitai lea. Leaga sa ou vaai i le taimi i le tulai mai o le a, i le taimi na aumai i luga le, tasi lava le taimi lea ua toe avatua, e lelei lava lou avatu soo pea ia, ia faalogo mai pua o taliga laulii ia. Tagata ia e faia suesuega lea, fea o fai ai le suesuega o Mele? A, e ala ona avatua mea ia Samoa, e ala ona avatua, leaga o lea lava e fesootai mai nai aiga. Ua le o toe malu o latou mataupu, o lea e faatalitali po o fea o fai ai le iuga o le tagata lea sa tagata valeina ia le tamaitai lalelei lea o Mele. A, pei ona fai atu Samoa e matautia. Mea ia na fai e le HRPP, na o le fasiokiga o tagata. A tou silasila i ai i le mea lea na fai e, e Posini. Le mea lea na alu le road show a le, a le HRPP lea na alu i Savaii. A le aso lea, o le a ou toe faaali atu ai foi le, le maliu o sina, le avetaavale Posini. O le road show i Savaii, le a mea na tupu, tagata valeina ai o le mea na fai le latou pati. Tasi le vaiaso, ae keu loa si tama lea. Pei e le atoa le vaiaso, ae keu loa. Leaga foi o se tama e le taualoa. Vaai la i le mea lena e fai atu o le eseesega lena o vaega ia e lua. O se tama lea o le avetaavale lea a Posini, na keu ai lava le vaiaso lea na maliu ai. Leai ia te au lava le vaiaso lea la ua avatua. E lelei lava le toe faamanatu atu, leaga o lea ua amata ona feosoi le aualii ia, ma fai mai, ia, e ala ona outou complain ia te au ma faapena, ia complain le Atua. La ua amata ona lolou mai Iesu e sailele, e faatulaga o ia lea e leai. E la e silasila mai Iesu i tou mea valea na fai. A lea e nofonofo mai po o sigi mai, leai ma se, leai ma se suesuega le maliu o le, o lea tama na maliu le avetaavale po o sigi. Fasi mai lava, o le tala a le tagata sa o le road show, e fai lava le latou pati o se tama e le inu pia. A lea na nofo fasi tama faamalu ai lava. Malama lava le taeao, lona atoa le naifi se tulou i mea lea o le ua ma, Leai ma ni suesuega. A tou vaai foi la tagata ia sa fai le suesuega, le aualii a lea na o atu foi i totonu, e o atu le aiga i totonu ae tuai kava le le aualii. Leai se vaai i le tino po o le a mea na leaga ai le fasiga o se tama. E ala la ona ou avatu pea mea ia, toe faamanatu atu pea le mea lea sa oo i ai le tatou atunuu i lalo o le taitaiga a le tamaloa lea. E ala ona ou faamanatu, faamanatu leaga o lea e o pogisa isi au meaola ia ma malalau mai ia, lalau mai, lalau mai, ia, a ausa ia lea le wifi, a, ma ia le wi, logofia le tagata e taua le, le, le mea lea na talanoa atu i le isi aso, a. Manatua foi, lea ou te fai atu o le wifi, a, manatua le wifi, o lena sa ou faigaluega i o i, i mea tonu lena na ou faigaluega ai i o i Samoa. La la na ou joke atu le wifi, ae vale sau, malo ua isi wifi, ua e vaai mo le, a, mo le ave seseina, o fea la i ai? Logofia la tagata e, a, o tagata na a, a, a elo i luga o le eleele, tagata na aumai e tuu i container lea, a. Ia ona tatou omai lea tatou matamata atu i ai, o outou uma ia lea e faia le taufaleaga, a. Lea tou te lalafi mai tua i, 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 i fake pictures ia a le au HRPP. O le iuga lea o to le elo ae tuu i totonu o le container. Le ala lea ou te toe faamanatu atu pea ia Samoa ma outou ia le aulotoleaga ia, mea na fai e le tamaloa lea i lona taimi. Ou te toe aumaia le maliu o le avetaavale posini lea tagata valeina i Savaii, i Salafai. Ae teu ai le vaiaso na. Fea o i ai le Tulafono e aumai ia le a? Aumai ia fomai e fai suega faapitoa, leai se mea. Le ala lena lea e faitio atu ai tagata ia te oe Sailele, o au mea valea ia na fai i le atunuu. Lea ua oo mai le taimi nei, ua valea uma atu ai se. Pau lava le mea lea e fai e tagata ia, o le taumafai e mimilo ese, mimilo ese le a foi, ia mafaufauga o tagata mai le tatou faigamalo lea e tulai mai. Kou te fiu e mimilo le laau lea le Malietoa, leaga o le tagata na filifili mai le lagi, e le toe ila, ua uma, ou te vaai ua pupu le soifuaga o le afioga i le Palemia i outou tala ma upu ma, a, fea nei la o i ai? Ua toe faatu mai faapea Iosefa lana, lana fusi saito ma faapea mai, O fusi saito e 12 ua ifo atu ia te ia. A. Ae toe kepa foi tamaloa i le la, le la ma le masina, ma fetu e 12 ua ifo. Mea uma lava lea ua tupu i le taimi lenei. Po o le a le tele o tou tala ma outou faamatalaga na fai ma le taufaleaga i le faigamalo, lea ua outou ifo uma i le tagata sa outou manatu maualalo ai. Le tagata sa outou lalaua le vaivai, le tagata sa outou laua le le lava ni aoga, leai ni ana faailoga, fea o i ai? E le i vaai le Atua i se tagata fai se faailoga. A foi le ituaiga tagata fai faailoga ia, na te faatulagaina tagata e alofa i ai. Na o tagata e tele le tupe e alofa i ai, a o tagata le lava le tamaoaiga e latou te tuu i le container pe manogi ai ma latou faataua totoga se i tulou. O le mea lena lea ou te talitonu na mafua ai ona tuu. Mea la na e oo mai le taimi nei, lea la ua ua amata ona toe faasifo ifo le a? Ia le gaaloa i le a? I lana fuga ma tia e a? Ia lena a. Lea la amata lea la ua amata tou te fiu, tou te fiu e taufaaleaga le Malo, lea ua tu le tagata leaga a tofi mai le Atua le tagata i le Malo, e malo lava. A, ia lena, a, faatalofa, oi auē, ia, momoli atu alofaaga ia i le afioga ia Tafili Lupe Tiemalie, Aso Valu Gagaiolo, malo, malo lava Tafili Lupe Tiemalie, momoli atu ou alofaaga ia i le faletua ia Mele, malo lava Mele, faafetai tele lava le mafuta mai, ia aemaise foi ia a Heki Rasi, Heki Rasi a Aki, a Heki Rasi Aki, malo, oi manaia foi, Makamika, malo, malo, faapena ona faatalofa atu foi ia Matamua Filiga, ia talofa lava, malo lava Matamua Filiga Tautua Fraser, Momoli atu alofaaga ia Pastor Enoka, Papalii Enoka, malo. Aemaise foi e faatalofa atu ia Tuiuli Manuele, faafetai tele Tuiuli Manuele, lau mosooi, faafetai le fast taitaiga Laaulialemalietoa, ioe sao lelei la ia mosooi. Tala o Pau Solomona, faatalofa atu, malo lava, talofa lava, ia, aemaise foi Mele Faanoi le Fauseu, ioe, e fai ma avatu tatou alofaaga, a Mele Faanoi le Fauseu, Malia Tunai, malo lava Malia Tunai, momoli atu alofaaga, faatalofa atu ia Losi Papalii, a, talofa lava Losi Papalii, ia Matiang, faafetai tele lava, sole, o lo o kau le fai, a, soifua manuia, malo lava Losi, Togi ia Laupitofanua, malo lava Togi Laupitofanua, Fili Melelei Notise Nona. Faafetai mo teu fugalaau se matuai a fiafia lava i teu fugalaau a a faatupu magele too a ua tatau lava ona aveese le komesina aua uo lelei a maiga ia e ga leaga e uo lelei a maiga o Vagi o Samueli. Ua tatau ai le tatou a Palemia, tulou lava a, na silasila mamao lana vaai lana, o le aualii lea e tau lamalama i lau Afioga le Palemia, tulou lava tama o le atunuu. O lea e tau lamalama, o le tala lea le au faasefulu na fai atu, na sau i nei le tagata lea o Afamasaga Samuelu i le faalavelave i lona aiga, o lana tala lea sa fai i tagata o lona aiga, a o lo o tutu ai le lupe, a, lau lupe lele. Fai mai loa, ou te le fiafia i le tagata lea o Laauli. Ioe. E ke, o lea ou te talanoa atu leaga o upu lava o le atunuu e asa lava le faiva e le asa le masalo i le tulaga. O le tagata tonu lea e le oti le mea uma. Lea ua alu atu Logo, le pulega a Logo lea, le le lava molimau, a lea e sau le tagata lea, o le a lana mea lea e fai nei? Lea ua toe faamaopoopo atu le vaega lea a Logo i totonu i. Mea moni ma le faamaoni. O le mea lea e taumafai ai ia Afamasaga Samuelu, toe faamaopoopo atu tagata ia, ina ia tele lava se faalapotopotoga latou te penina mai ai loa le faigamalo. Mea moi lava. A o lau lea tuualalo i le tatou faigamalo, ua tatau, ua tatau ona aveese loa le tagata lea. A, ua tumu ai le Matagaluega, tou vaai le le mafaufau. Le avatu o vagi, sa tatau ona, sa tatau ona alu le process e alu ai le, le ia Matagaluega Leoleo. Aua la e malamalama ai ia le au leoleo ma, a, i Matagaluega Leoleo. So se tagata e aafia mai i i, e le toe alu i le rank lea sa i ai, e pau i lalo. Ae a le mea lea ua vaai atu ai, so la e tu mai lava le vagi i o. O la e tutu mai lava le tamaloa i o le mea la e pule ai. A, o le leaga lena o le mea lea i nei, ona lea e fai pupula, a o lea mo e faamasino atu le atunuu. A, o lea e fai pupula, tou vaai e oo mai i le taimi nei, e le iloa po o fea ua fai ai le kesi a si tamaitai lea. E ala ona ua avatu pea ma avatu pea ma avatu pea vaega ia, e tatau lava i le tatou atunuu na toe silasila ae aua ne i galo Samoa o le maile lea, tulou, lea e liki mai ai mea i tua. Le fafine la le, ko vai le fafine la le toalua Limoni. O ia le la, le sau ai le lapisi lea sau i tua. Ah. Ko vai foi le tagata lea o Mauake. Ah. O matua foi le tala a Mauake foi lea sa vevesi ai ma, ah. Lea na sau fai mai o lea ua ou sau nei i, ia i le aseta tagata lea o Saia, sole e 2 miliona. Ko vai e lelei lou tago koe avatu se i tatou talie ai foi lea. Ah. Ia, e fiafia. E loa outou. Leaga ave iloa e le FAST le afiafi lenei ua tuipomu le fale o Koliakoa. Ai loa le ua nei. Ua faatasi lava koutou tolu i ina. Ah, mea, o le taimi lenei e tuipomu ai, la ua sau ma le isi sifi lea o lea ua atoa le toatolu lea. Three Stooges, ah. Ia le ala le pule. Ah, se gatu lau tala lea, ah. Ua au lea na ou sau i lau galuega i lau fono ma ah, ou afea mai loa le maota atu o le afoa. O lea lava e vevesi tagata nei ma fai mai, ah, ma lalau ah, le polokalame a si tama o Toleafoa ma Ainuu o lea e fai atu i le fale taavale, ah. Lea foi la na fai lau tala i le tagata nei. Ou sau i le maota o Toleafoa, ah, o lea sa aofai Toleafoa i le, i le aseta, i lana aseta e 2 miliona lau tilotilo i le valuation. Tasi lava le vaai a le tagata fai pisinisi, tilotilo i le value o le fale, ah, le ala i le pule. Ou toe sau i le mea lea e fai atu ai le faasalalauga, o le matua, e muliga foi le 2AP ma le, ma le a foi, ma ofisa faasalalau tetele lea i Samoa i le mea lea e fai atu ai le polokalame a le tamaloa. A. Ko vai mo le tatou matua susu a ia a sa ia. O le vaai a le tagata faipisinisi, manatua foi o le faipisinisi lea leaga la ua atu le aisa ma le ma taavale Samoa lea. O le a se faamaonia o le tala lea? A lea na toe talai mai o latou underbelly. A. Le la o underbelly. Le talanoa atu ai ua leaga o le tagata lavea i totonu i le underbelly. Mea lea latou te faia. A tau loa le underbelly, o tagata ai aisa ma tagata mo totolo ma le au mataifale, a le le tagata tonu lava lea. O le a taimi na susu ai foi a i ma ia lea ou te nofo o au o le faipisinisi, na ou sau i lau fono, o a fono? Fono o le a le mea na e te sau ai? Fono o le au ai esa le au underbelly. A o le taimi la na na leaga ai, a leaga ai le va, oso loa fai mai a, se i tatou faalogo foi lena tala. Ae se i fai atu lava si au tamai tala puupuu lea i le i le fafine a gutu puaa foi lea o Litia Meamaile, a lea e fai mai le la polokalame i Sydney, a ma si tamalii foi lea o Toleafoa. A e le o agai la sau faamatalaga ia Toleafoa, ae o le fafine lea gutu puaa lea o Litia Meamaile, a lea ou te talanoa sao atu lava i ai ma ou fai atu, a e tuu, tuu lau mea lea e fai o lou taufaaleaga ma lou laulauvavale ma lou gutu puaa i luga o le lua polokalame, ua matua tauvalea ai lava le HRPP ma le aulagolago. O le tala mo'i lava, toatele o tagata ia sa lagolago i le lua polokalame, ua o ese uma ai lava ma le mafutaga lea na lua faia i ina i Sydney. A, ua o ese uma tagata o le inosia o oe lea, i lou matua lea o Litia Meamaile, lea e piʻo lona vae. A. HRPP e ke fiafia i ai i ia ituaiga tagata. Le a lau mea e fai i ituaiga tagata ia? Kipi, kipi ese, kuli ese, e le lelei mo le Vaega Faaupufai a le HRPP. Ia o lau auga lava ia faamatalaga. A o lea foi ua feala mai i lenei taeao, ua lau mai le a ma le a ma le a. Amuia lava au ia e i ai le tagata na te siakia ka ika, pe tele pe laitiiti po o le a le size lea e i ai. Ia, tulou lava Samoa. Ia, vaai oe, ua ave oo ai lava i ina lou moe totolo ma lou mataiko. A, o le fautuaga lea e avatu sao lava ia te oe a Litia Meamaile, tuu lou gutu puaa, tuu lou laulauvavale i luga o lena polokalame. A, ou te le o malamalama po o a ia tuuaiga ua e faia, ae faapea la o ni sauniga ua ou faia e faasaga ia Tuilaepa. A, ia oo atu la i le aso Faraile nei, ua lua aumaia faamaumauga ma suafa o tagata ia ua na lua taua. Afai ae ta le 12 i le aso Faraile nei, ae le i aumaia igoa o tagata nei ma lua faamaumauga, ia, o le a ou agai loa e fesootai lau loia, ia, ma faasaga atu se lawsuit po o se. E ala ona ou fia faamata ai, mo le tagata sususu afe mai ia, o le a ou avea o lua i le kota. Fea la ia le aseta e 2 miliona le tamaloa. Ae le mea la lea na ia, toe lalau ae faatu le mai totolo, tagata mai totolo faapea ma. Ioe, le ala na te ala na fai ma ou toe aumai se toe kepa atu i ai a. Le le gaogao sao ae tasi lea le lafilafi mai tuai, ua se a, o lea na ave atu lana polokalame foi lea na fai. Ua le iloa po o fea ua ua aloalo i ai le polokalame lena a. Lau vaai atu lava i le latou taufaaleaga, le na o mea na o mea iloa ai na o le mea iloa e le mea uli. Na o mea iloa e le mea uli mea iloa e a le latou polokalame a. Ae ou te faatalofa atu ia Lamosooi, Lolesio Kapeli se faatalofa atu a. Malo Lolesio Kapeli, Fitu a Asiata, faatalofa atu Fitu Asiata i lenei vaega o le tatou polokalame, aemaise foi faatalofa atu ia Folole Fualau, faafetai tele Folole Fualau, ia Leleiga Soa, faafetai tele lava Leleiga Soa, faafetai tele. A momoli atu alofaaga toe momoli atu alofaaga ia Lamosooi, Faga Mafoe, malo lava ia Miliama a Foisa, faafetai tele, malo lava Miriama. Ene M a Fata, malo, faafetai tele. A Ena M Fata, faafetai tele. Feiloai Lei, malo, malo lava Feiloai Lei. Faatalofa atu foi ia Tuiloma, oi ia, malo lava le uso, a le uso pele le mafuta mai Amerika, a le susuga ia Tuiloma a Seve Kiasi Fisili, malo. Faafetai tele lava ia te oe le uso, faafetai tele foi e puipui oe le Atua, leaga o lea ou te vaai atu, sole o oe le tagata lea e te vaai atu i loli lapopoa lea e te feoai ai, ia agalelei le Atua ia te oe i luga o le ala, puipui oe i mea uma e te alu i ai. Ia, aemaise foi ia Le isi lea tagata lea manatu lelei, a se fai atu lau tala i lou ita tagata lea manatu lelei, a. Ai le mea na le fiafia i le tagata lea manatu lelei anapo, a. O vaai atu, fai mai le tala a le tagata, ia i lou taimi na ou lakapi ai ma a, kiki polo, soli, ou te ofo. Ke le i vaai ai se mala lakapi. Soli, vaai le vaai, e gata oe mo le kiki Samoa, ua iloa, e le kama lea e gata, pau lava le tagata e le tele lana faatea mo le mo le kiki Samoa, o le gata, ai lelei foi le ta. Ese lava mo le kiki Samoa, ese le mea o le lakapi, a, o le mea le sulua o se mea lakapi. Ali, e moni fai Samuel, aemaise foi Amelia Famoana. Pau ia o tagata e iloa lelei lava le taleni a le tatou uso lea, a, faatalofa atu ia te oe si ou uso, a, manatu lelei, ia, maauga faafetai tele lava foi mafuta mai lenei vaega o le polokalame, ia manuia foi au faiva i lenei aso, ma alu sao vaai sao i luma o le pasi, aua te kilo faapea, ua iloa, alu faalelei e, la e maimoa atu lau mosooi ma ma le vaega lea i le alu o le pasi, lea lea e vaavaai atu foi ia Talepau Solomona i le alu o le pasi. Alu lelei faapea aua te vaai tilotilo i le faata, ua iloa. Ia, alofa atu mo le uso. Faatalofa atu ia Sula, ia Sala, tai lava Sala Joseph, faafetai tele le mafuta mai Sala, ia aemaise foi le ua tolo alofaaga ia Matamua Filiga Tautua Fraser, ia Matamika, faafetai tele le mafuta mai, te faatalofa atu ia Tafili Lupe Tiamaria. O le lua vaiaso talu ai, sa faapena ona faataunuuina ai le faamoemoe i le faamanatuina o le 30 tausaga talu ona faatuina se tasi o Ekalesia EFKS i totonu o Kuiniselani i Northside, le susuga foi i le faafeagaiga ia Lauie ma le faletua. Ia sa faapena ona malaga mai ai toatele foi o uo ma aiga e lagolago le faamanatuina o le 30 tausaga talu ona faatuina le Ekalesia EFKS ia i totonu o Northside. Ia e momoli atu ai ia alofaaga mai le afioga ia a Tafili Lupe Tiamalie Asovalu Gagaeolo ma le faletua ia Mele ia i le faamoemoe o le aso. Faamanuia tele le Atua ia aemaise lo outou sila maimoa. Ia ou te manatu o le Margaret Purcell, faatalofa atu ia te oe. Aemaise foi ia Annie's Petelo, ia Lolesio Kapeni. E ala ona toe avatua mea ia i le ulugalii lea ma mea a le kakalo mauake. A. Mo le tagata foi la e o pogisa, a. Uma na sau nofo mai fai mai ia, o lea e 2 miliona le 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 foi, le aseta lea e nofo ai, ae laulii e loko leaga, ae eli foi la ka fai mai, lou a oe mea mai le a gutu puaa le la ave o lua le court ma ko vai mo le tagata sona hali. Faapea na uma le sona alu lea na alu i lana polokalame ua le iloa po o fea o tifa to i ai le la polokalame ma le isi foi ia faavalevalea lea sa fai ou te le iloa po a pe tofilau mai ea le tagata lea sa fai mai le la polokalame a lea ua nogea pisa kali o tofilau lino. Ia ou te manatu le tatou faasoa lena a e tele vaega ou te fia faasoa atu i ai. Ia ae ona i ai foi tulaga o le afiafi a pei ona ou talito e i ai le talito le isi vaega mulimuli lea o le avatua manatua foi o le tagata lea o Limogi ua leva ona ia taulagia le loka o le Laauli a le Malietoa. O outou manatua le mea lena Samoa? Leva tele na fai e le tagata lea o Limogi le mea lea. A. E ala ona ou toe avatua i le taeao lenei le mataupu lea, ona e fai lava si o te ata, ae ma ou mafaufau i le mea lea ua tetee ai e Fiame le drug test. Ia, ma le oso atu lea i Sailele. O le leva ia na taupulepule o le auvaega lea, le lokaina o le Laauli e le Malietoa. E le o se mea fou. Manatua lau tala lea na fai atu i le mea lea sa tupu i Tutuila na vili mai Fiame ia Logo e alu loa e taofia Laauli e le Malietoa ala la Kilisimasi. Ma le mea lea na Niu Sila taulagi leva tele na taupulepule le vaega lea. E ala ona avatua le kilipi lea, se i tou silasila i latou mea ia na fai, ae end ifo le ata, ua sau le tagata lea, ua tui matagi olo e taitai le Malo. O le tagata sa latou taupulepule, leaga e i ai lava le aso na sa fai mai, na muamua sau o le a loka Laauli a le Malietoa pe a alu atu i Niu Sila. Taimi lea ala i Niu Sila Laauli a le Malietoa. Na sau ai lava le tala lea, e alu atu loa i Samoa loka loa. Leaga sau lava Limogi fai le tala i Niu Sila, o le vaiaso lenei, lea ua ou talaia atu i le lalolagi atoa e loka ai Laauli a le Malietoa. Le aso lenei. aga foi o mea ia ua uma ona taoto i le latou fuafuaga lea faale le mafaufau, a. Lea la ua avatua si ata lea, se i e toe silasila ai lava le atunuu. Tulaga lea i ai. Ia, le a lau tala na fai atu? E muamua loka, a lea lava tatou te feoai. Malie lava. Ma tatou saoloto. Malie. Ioe. Ioe. Lotu. Seiloga e oso mai le la i o i Sasae o sui le mea oso ai le la. A, seiloga e sui le mea oso ai le la, faatoa iloa ua Palemia le tagata e Samoa. O uiga, seiloga ka e uma le lalolagi lenei, a se lalolagi fou ma se lalolagi fou. A o le lalolagi lea tatou te ola i le taimi lenei, e le mafai ona tupu lena mea. Le mafai, le mafai ona tupu lena mea. Ioe. O lea ua saunoa ia le Sui Taitai, na o au la lea ua talaia atu ia te outou, o le vaiaso lenei e tatau ona loka ai Laauli. Ioe, lea ua talaia i le lalolagi atoa, ua leva ona tatau ona loka, e tatau ona loka i le vaiaso lenei. Tulaga lea i ai. Ia, le a lau tala na fai atu? E muamua loka, a lea lava tatou. Ko faafofoga la i ai. Fea la o i ai upu ia? Fea ni o i ai? Leva tele na latou faia le mea lea. O le tala mulimuli lava lea na fai e le alii lea o Limoni, o le aso lena lea e faapea o le a loka taofia ai Laauli pe a alu atu i Samoa. I le case lea o Tuuau, mea ia ma le, ia Sam, yeah. Ua leva ona taupule, taupule, tou vaaiga mai ai i le amataga le latou o si tama o Laauli le Malietoa, lea ua iu lava na fea nei lau i ai. Matuai, lea ua a o le upu, o le mea lava lea la e muamua loka Laauli, a o lea la tou te feofeoai pea. A, ua vaai, o tala, le ala ona ou avatua mea ia, tatou toe tepa i ai leaga o mea ia e tatau ona toe fafagu mai ai taeao. A, e oo foi i le drug test lea na fai, o au e matuai ou ofo, matuai ou le talitonu i le test a le tagata lea na fai. La e faafofoga mai le lagi e le Atua e oo mai le taimi lenei, ou te le talitonu. Afai o sua ia na fai ai le drug test lea, lea ua tau atu. E le faamaoni mea lea. E le faamaoni. Na faafefea o le tagata lea na matuai molimauina lava le la faaaoga le e ai aisa. Lea lavea i totonu o le vaega le ai aisa. A lea sau le mea lea ai. Lona uiga, fa vaiaso lea na sau ai i Niu Sila. Fa vaiaso lea na sau ai i Niu Sila e fai ana, e tui siaki, tui siaki. Lea na ou talanoa atu i le mea lea, leaga lea ua alu atu la mautinoa, leitioa la. Lona uiga na amata mai lava na lote Laauli le Malietoa le drug test lea, o i ina na amata ai loa na le maumaututu le alii lea. Aua manatua foi na le ua sau i Niu Sila, sau i Niu Sila, sau i Niu Sila. A o lea faatoa tatou iloa nei. Lona uiga na sau ai Niu Sila e alu ai i fomai i aso uma e tui, e fai le blood test. E vaai atu, ai lava na vaai atu tama ua tiua ua leai se mea, alu loa i Fiti, sao loa i Samoa. Lea foi na tele lava tala mai ia o lea tuuai tagata ia te au o atu. La e faafofoga mai le Atua o le lagi, o oe e tiai aisa. E i ai togafiti pepelo ma auala eleelea na fai le drug test lea. Afai la o le sua ia na foi na faaaoga, na i lou taga o lou ie, le taga o lou ie faitaga ma taga o lou fuae, le sua e te feluai e prepare ai oe i so se taimi. Leaga e le alu atu se leoleo po se palagi po se a e tu i le mea na e fai lau feauai ae leai. E te alu lava oe i totonu i o, na lea ou te iloa ai, na e auala mai pe afai o le mea na, lea na faatino ai le drug test lea a i latou ia. Ioe. Tou vaai lea i le mea o le tagata faamaualuga, talai talai le loka a le Laauli Malietoa. Lea, lea ua tatou vaavaai i le mea lea ua tulai mai, ua tatau lava ona fai se suiga, ua tatau ona tofu loa le poo lea i totonu. Ma afai e faalogo mai Vaitele, ua iloa i le tou valea ma le tou vaivai, Vaitele. Se aveese lea mai le ma, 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 ma le tofi la tauvalea le tofi. Tauvalea le tofi talu ai toalua o Sailele lena e toatele ai na lea ua avatu ai si tagata lele o Sakaria Gautoi, ua le iloa i lafia se paupau seia atu a Sailele la tutu i o le faamasino. Le iloa po o a tasi ia afai e fai lauliga tou faamasinoga, E matua liloloa lava mea tou aiga i le ituaiga ka faafefea na o atu nei faavalevalea e e faamasino mai i fanua ma suafa o mea e papale i aiga ma ma mea totino o aiga ae faafefea na na lote nei tagata faavalevalea na avatu i totonu mea auala palapala na i ai i ina ia Sakalili o Sakalia na e loto metotisi i ina i Alafua e e ala ona ou avatua mea ia ia silasila ai outou aiga a tou atu o lea e tu mai tagata ia e le faia tou mataupu aua le faia toe cancel tou mataupu leaga o tagata na matua ilafia ai ni mea tulafono na avatu e sailele o le keiga a le toulua sailele le ala foi na na tu ai lava le alii o Limoni ona o aiga ia e le tu ai Limoni ia ui lea ia tatou le isi lea tagata o lea ou te manao ia matua tuu i ai se lea ua leva ona aumai i luga ana faasalalauga leai ma se mea o migoi i ai Samuelu Apasaga. Na le alu taloka mai tagata taloka mai tagata a lea e feluai a le isi lea alii o le vave le taele moe totolo lana fanau le alii lea. O faiga upu nga Laauli faamasino mai oe Samoa. A lea ua faamasino atu alii Laauli. Lava le poto o le Minisita, tuli leaga la ua talanoa ia tagata. A, leva ona iloa le mea nei, leva. Leva ona iloa. Leva ona, leva ona fai. A sau ai le igoa ai, aua, leaga o le Minisita, aua le tiutea mea la. Tau o le tagata, faafetai e le o lapi. Sa ou fesootai atu le o lapi ananafi e le o maua se matou fesootaiga i le leaga o laina ma. Ia tou te alu atu nei i Apia i le valevale. Ia vave atu lava se meli i luga ia. Leaga o matou e confidential, private. A o le tau a le o lapi, sa tau se Malamalama lelei ia afu masaga le case lea. Ko vaai i le mea lea na migoi mai luga o lapi. Na matuai o sue oki i Amerika ia Rico ma a sue oki i Amerika ia tagata e ona lapi ae le tali mai Amerika. A lele ua vaai nei matuai aumai a le tagata lea i luga a leaga o lapi lelei lea i mua a o lapi moi pi lea i ai le alii lea mataifale lea i lana fanau le alii lea o Upa a ko vaai upu ia lea e tatau ona erase tagata ia e tatau ona erase ituaiga mea ia a ma faamatau Nofonofo lelei lava sea, leaga na fai mai le leoleo, le pagota, o la e manao Afamasaga Samuelu e faakiliva lana, faaalu lana, lana laina, laina laau aisa, ae taloka mai tagata ia, ko vaai, o tala ai tala pagota. Le ala lena o lea e migoigoi ai faapea le alii lea o Afamasaga, e le tu, o la e tu vaelua. La e malamalama lelei ai lava Afamasaga i le mea lea. Avatu ai lou tuualalo lea i le Afioga i le Palemia, toe silasila, e oo lava i se sui komesina e ave le tagata lea, ua vaai i tala, e i ai isi tala maoae na fai i le tagata lea o Upa. Tele o tala maualuluga ma tala mataga na fai i Upa i le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo. Leai ma se migoi a Samuelu e loka. Fea o i ai le faga lelei o misi lea faalala e i luga o le upega tafailagi. A foi o i o le auala lea tatou te iloa ai, e le ano tama ia i leaga foi o le HRPP uma. A na faapea o se FAS e i ai misi ma ua leva ona migoi mai Samuelu Amasaga. Lea e toe avatu ai lava lau tuualalo. E oo ai se tofiga sui komesina o le tagata lea o le a oti ai le Matagaluega. O lau tuualalo, a toese e ave e tuu ai faaalu e faa vaaia faleui a le falepuipui. Ia, aemaise foi faatalofa atu ia Ifo, malo Ifo Mataafa, ia aemaise foi ia i latou lea mafuta mai, Siamani Tofilau, malo, faafetai tele Siamani Tofilau, ia aemaise foi outou ia mafuta mai, ia malo lava Losi vaai foliga e pei se pei le kae sa o lelei a o le alii lea o Upa te ona fai atu na faatea mai ma Vaitoomuli a le sau nei fai mai ana live ai le pe fia tama mai a o le tama le e mataifale ai lana fanau ioe le ala foi lena ala ai na tu na aveese ma le nuu o le moe totolo solo i tulou a a i vaifale o aiga ma a ma le fia poto a la le fia a i faatalofa atu ai la ia Matamua Paul King Pila Lamsam Auafa Laulu faafetai tele ia aemaise foi ia a Iosefa Lesa malo faatalofa atu ia Samu Sula malo lava Samu Sula Mei Avito Sa'o lelei Mei Avito a. Ua leva na taua a manuia. Ene Efata Mei Avito ia. Ou te manatu o le tatou faasoa lena i lenei vaega o le afiafi, lenei vaega o le taeao, lenei vaega o le auli. Ma te momoli atu alofaaga ia te outou uma nai uo ma nai paaga, a i ai foi nisi ua le taua outou suafa. A Siamani Tofilau, momoli atu alofaaga i si ou tinā, ia o Feira, momoli atu alofaaga Tuisi ia te outou. Faatalofa foi ia Tagitagi ia Pua Poni Vitale, oi, talofa lava Tagitagi ia Pua. Ia ae faatalofa foi i TP Faogali, ioe, pei ia se tama pese lea o si ona alo. Faafetai tele lava TP Faogali, ia malo lava, faafetai na mafuta mai. Iosefo Lesa, faafetai tele, aemaise foi Auafa Laulu, ia Toa, malo faafetai tele. Ia a momoli atu foi alofaaga ia Samu Sula, ia Timo, a Timo Tasi, faatalofa atu. Ia aemaise foi Nuualii Aukuso, malo, a Mei Avito, ia Samu, ia ma i latou uma lava, ia lea mafuta mai. A aua ne i galo Margaret Kusao, ia toe avatu lava si au a manu le ima. Outou uma ia e faia le manaomia le le fai tou tama pese, a tama teine pese. Aua ne i tou soona o i tagata foi le tou te le talitonuina. Lea ua talitonu, lea ua fai atu le tala lea. Leaga lea ua matua maua kaikai mo tagata le faamaoni i le totogiina o tagata. Ui lea, Samoa, faamagalo se leo se auauna auaunaga foi ua le tautamalii ia fale i le Atua. Tatou feiloai i lena vaiaso, faamanuia le Atua. Ia faatalofa atu foi ia Sala Fiamika, malo, Fili Tafea i Numau, aemaise foi ia Levaopolo Malo Teevale, aemaise foi ia Susuga ia Tuiloma Tanu ma lenei vaega o le tatou polokalame ma outou uma lava nai au uo ia ma nai ou aiga. Nei taimi, faatofa, faasoifua ia. Share le tatou polokalame, subscribe, ma sina heart na, ia ma sina ata lena. Bye! Manuia le weekend. He sula uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tangata faaleaga Atusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu la uo tafia mafuta I taimi e mafatia ai au lau au auna Tele tala a tangata faaleaga Atusitusi lima Iesu i lou nei tagata. Iesu le talipupuni o umana o O oe o le lavea i na i nei o ola. Tapena pena i samo o le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue. Ai. Pupuni.